Junta. Mwasuka bwanji abale Better komanso alongo Africa. Munthawi ya kumawa mu gawo lino limene timakhala ndi mawu athu. Choncho mawu athu lero tikhala pamutu oti kuopsa kwa mavalidwe achikunja komanso zovala za satana. Choncho abale ndi alongo, ndiziwa kuti pakati pathu palitu zovala zambiri zimene inu ndine timavala, koma kutheka mwina sitikuziwa kuti kodi mavalidwe athu amene tikuvalawa kodi ndi achikunja? Kodi zovala zimenezi ndi zoyenera msatana? Sizoyenera munthu wotchedwa Khristu ndikumavala zimenezi. Choncho choyamba ndimafuna ndikuwuzeni abale ndi alongo chinsinsi choti munthu aliyense akafika pa mpando wa chiweruzo amaweruzidwatu kunja ndi mkati. Pamene inu ndine tizafike pa chiweruzo cha Mulungu, tiziwe kuti kuweruza kwathu azayang'anira kunja komanso mkati mwathu. Choncho tiye tikambeni tawerenga 1 Atesalonika 5 vesi yake ya 23: "Ndipo Mulungu wamtendere yekha ayeretse inu konsekonse, ndipo mzimu wanu ndi moyo wanu ndi thupi lanu zisungidwe zamphamvu zopanda chilema pakuzera kwake pakudza kwake kwa Ambuye wathu Yesu Khristu." Ameni. Choncho abale ndi alongo, pa buku limene tawerengali la 1 Atesalonika 5 vesi yake ndikukhala ya 23, apatu Mulungu akunenesa kuti moyo wanu, moyo wathu, thupi lathu ndi mzimu wathu zikuyenera kuti zisungidwe popanda chilema, indetu popanda tchimo, kuzomwe zikusonyeza kuti Mulungutu amaona kunja kwathu ndi mkati momwe, zomwe zikutanthauza kuti inu ndine ngati mavalidwe athu ali achabe, inde ndikuti tiziwe kuti tizayankha mulandu pa zimenezo. Koma ngakhale zili chonchi, ndizomvetsa chisoni pamene azilaliki ena, abusa, mwina abishopu, ngakhale aneneri ambiri simukuwazuzula anthu kapena kuti sakuzuzula anthu kuti mavalidwe athu akuyenera kukhala olemekezeka. Tiziwe kuti Mulungutu akuti amaona mkati, ndipo muyenera kuziwa kuti mwazi wawo iwo amene anthu amene sitimukuwatumikira, simukuwauza chilungamo, uli pamutu pano. Chonchotu mukamwalira lero lino osalapa, abale ndi alongo, tikaponyedwa ku gahena tonse. Chonchotu chinthu china chachiwiri chimene tifuna kuti tiphunzitsane ndi choti mavalidwe achikunja. Tikamati kuti mavalidwe achikunja, tikutanthauza kuti mavalidwe olekana ndi Chikhristu. Ameneyo ndiwo mavalidwe a mu ufumu wa satana. Choncho brother, sister, tiye tiziunikireni kuti kodi ife, kodi ine mavalidwe anga ndikuvala motani? Ndikuvala mwachikunja? Ndikuvaladi moti ine ndikamachedwa Khristu ndikukhala zabwino? Sindivala trauza, sindivala zazifupi, sindivala zoonesa thupi, see through, sindivala zosayenera, sindivala zinthu zimene zingapangise kuti ena ake achimwe ndi maonekedwe angawa. Choncho chinthu choyambirira tiye tikaziweni kuti mavalidwe amaonesa chimene munthu ali. Pamene inu ndine tivala, tiziwe kuti kungotiona amene tavalira, timaonekatu chimene chili mkati mwa ife. Ngati tavala trauza, ngati tavala chachifupi, kungokuonani kokha timaziwa kuti chimene chili mkati mwa mayiwa, chimene chili mkati mwa mulongoyi ndi chiwanda cha uhule, indetu chiwanda choyipa chili mwa iwo. Mavalidwe amationesa maonekedwe athu. Choncho tiye tikaoneni Miyambo 7 vesi yake kukhala ya 10: "Ndipo taona, mkaziyo anachingamira atavala zadama, ochenjera mtima." Chonchotu pa buku la Miyambo 10 verse, I mean, Miyambo 7 verse yake ya 10, apatu akuti anaona mkazi atavala zadama zimene zauhule, kusonyeza kuti mavalidwe a munthu amaulula chimene munthuyo ali. Kazi amene atangovala zadama, anaziwatu kuti kazi amene ngati wavala zazifupi, kazi amene ngati wapanga chonchi, ndi kuti zochita zake ndi zadama, zauhule. Chonchotu ndithudi tamaziwa ndi kuti uyu ndi wamisala. Inuti tikamaziwa kuti uyu ndi wamisala, uyu wachamba, uyu ndi hule, uyu ndi nyawu, chifukwa cha mavalidwe ake timaziwira ndithu. Pamene inu ndine tavala zoti ndife olemekezeka kukhala msogolera mpingo, zoti ndife mutu wathu wogwira, zimaziwika zotinso uyu wamisala mavalidwe ake okhawo timachita kuziwa popanda kuwuzidwa. Tizaweruzidwa. Chocho ngakhale zili chocho, ndi zomvetsa chisoni, anthutu akuvala ngati nyawu, anthu akuvala ngati wamisala, anthu akuvala ngati wachamba, akuvala ngati wahule, ndikumati akupita kumwamba. Chonsecho ndikumati ndi opemphera. Iwowo ndi opemphera, akoma tizaliratu, abale ndi alongo, tikazaponyedwa ku gahena, chifukwa mavalidwe athu sakutisiyanisa wopemphera ndi osapemphera. Lero lino, abale ndi alongo, palinso tikutheka azitumiki ena amene tikuwalimbikisa anthu kuti mavalidwe alibe kulakwika. Kutheka mwina ife ndikumazinamiza kuti Mulungu amaona mu mtima. Ndikhulupirira kuti lero lino inu ndine taziwa kuti akutitu Mulungu amaona mbali zonse, kunja kwathu komanso mkati mwathu. Ngati timazinamiza kuti mwina timasatira mawu a Mulungu koma kunja kwathu kuli koyipa, tilape machimo, tikapanda kutero wakumoto. Tiye tioneni chinthu china chachiwiri mofulumira, kuchomwe akuma chomwe ndi mavalidwe a munthu amalemekeza kapena kusamulemekeza Mulungu. Kungovala kokha kumene inu ndine timavala zimasonyeza kumulemekeza Mulungu, komanso zikhozanso kusonyeza kusamulemekeza Mulungu chifukwa cha mavalidwe athu. Abale komanso alongo, tisamale. Tiye tikawerengeni 1 ya Korinto 6 vesi yake ya 20: "Pakuti munagulidwa ndi mtengo wake wapatali, chifukwa chake lemekezani Mulungu mthupi lanu." Ameni. Choncho pa buku limeneli tikumvatu akuti Mulungu akunenesa kuti ifeye thupi lathu ndi la mtengo wapatali, ndi lodula, ndi loposa zinyama, ndipo Ambuye Yesu Khristu analifera. Choncho ngati analifera, ndiziwe kuti ndifetu wapaderadera, tikuyenera kuti mavalidwe athu akhale olemekeza Mbuye wathu. Ndiye pamene munthu wavala mwaulemu, umakhala kuti ukulemekeza Mulungu ndi mavalidwe ako. Ndiye amene amavala molakwika amakhala kuti munthuyotu sakumulemekeza Mulungu chifukwa cha mavalidwe ake. Choncho tiye tioneni mavalidwe achikunja. Kutheka ena ndikumazifunsa kuti nanga tingaziwe bwanji kuti ine mwina ndili ndi zovala zachikunja kapena akuvala zachikunja? Tingaziwane bwanji? Choyambirira, miniskirt, uku ndiko kuminula. Chachiwiri, zovala zoonesa msana, indetu kumaoneka sana, zovala zoonesa mabere, malaya odula gwada gwanda kapena ena mati gwanda, azimayi kuvala matrauza zoonesa michombo, zothina, zovala zazitali kumbuyo koma kusogolo nzazifupi, kukhwefula, zobokaboka ntchafu ndi miyendo, zosefasefa zoonesa mkati, zoonesa mapewa, zopanda miyendo ndi manja, kuvala kabudula, mapati akachingwe, chipewa. Abale ndi alongo, kodi zovala zimene tazitchulazi zilipo pano pa dziko lapansi? Kodi zikukhozedwa? Ndipo kuti mufufuze, mupeza kuti izi ndi zimene zili zotchipisisa kwambiri, cholinga kuti aliyense akwanire akhale nazo. Tiziwe kuti Satana ndi ochenjera pamene amaziwa kuti inu ndine, chifukwa cha mavalidwe athu sitiziwa kuti mwina tili ndi kuthekera kukalandira chilango, ndi pamene anabweresatu mavalidwe achilendo, cholinga inu ndine tikatengeke, mavalidwe oonesa thupi monga amene tazitchuliramo. Mwina ndinu amene mumavala mavalidwe otero, chonde lapani mukakaotchedwe. Choncho abale ndi alongo, zovala zachilendo mukuyeneratu kuziziwa ndithu kuti pali zovala zina zimene Mulungu saziziwa, ndi zachilendo pamaso pake. Tiye tikawerengeni vesi yosiriza pa Zefaniya 1 vesi yake ya 8: "Ndipo kuzachitika tsiku la nsembe la Yehova kuti ndizalanga akalonga ndi ana a mfumu ndi onse akuvala chovala chachilendo." Apatu tili kumva malemba, Yehova akunena kuti akuti izafika tsiku limeneto azalange anthu onse ovala zovala zachilendo, zovala zosavomerezeka ndi Mulungu, zovala zimene taziwerenga pamenepa, zovala zimene zikuvalidwa masiku ano mwa inu ndi ine. Chonchotu apa tikamachita, tiziwe kuti chosatira chake ndi chilango. Choncho abale ndi alongo, apatu mundimvetse bwino pa nkhani ya zovala zachilendo, ndikunena zovala za ufumu wa Satana, ndipo izi zimakonzedwa ndi iyeyo tu Satanayo. Chonchotu tiye tioneni za tione mwa zina zovala zachilendo ndi monga jezi ya mpira, jizi zolembedwa Adidas, zolembedwa Nike, zolembedwa Gucci, zolembedwa Drew, zolembedwa LV, zolembedwa Queen, zolembedwa Jordan, zolembedwa Puma, zojambula chimunthu. Mwina mafupa okhaokha, kandi mkango, kandi diamond, kandi ngati achina Tupac ndi zina zotere. Zovala zimenezi ndi za pasi pa nyanja, ndi za satana. Ndi chifukwa chake ino ndine timakakamira kuvala zovala za fashion, akuti zovala za OG, zovala tu za mayina. Tiziwe kuti ngati tikutengeka mmavalidwe amenewa, tiziwe kuti zili ndi kuthekera kukatilowesa ku chiwonongeko cha moyo wa mazunzo. Choncho abale ndi alongo, kutheka mwina sitimaziwa, apa taziwa. Kodi nanga ngati taziwa, titangokhala choncho ndikuti taziwa? Kodi ameni titangopanga ameni basi, koma osasintha machitidwe athu, osasintha ndi kuwunikira mavalidwe athu, osalapa machimo? Tiyeni abale ndi alongo, tiziwe kuti Mulungu tisazamulanga munthu asanamuzuzule. Inu ndine tikuzuzulidwa tsiku ndi tsiku, ndiye ngati sitikunyalanyaza tizalandira chilango. Ambuye ozo akudalisa, akudaliseni pamene mukupanga chisankho choyang'ana pa chingwe, choyang'ana mu wardrobe, choyang'anatu mchikwama mwanu kuti muone zovala zimene muli nazo. Kodi tazitchulamopa? Kodi zovala zanuzo ndizoyenera kuvala koloko chalichi? Kodi zovala zanuzo zimakuonesani makhalidwe otani? Ambuye akhale nanu. Amen.